Selamat sore para bapak ibu kita semua, para saudara, bapak ibu. Alhamdulillah, puji Tuhan, orang semua sehat. Terima kasih banyak tadi, luar biasa penjemputannya dari upacara kediaman ini. Ini semakan semua dong. Ya, saya pertama, saya harus bilang seberapa bulan terpulang-pulang. Beberapa tugas wakil juga saya sudah pernah lakukan. Saya memang konsen untuk penyelesaian kita di 2024. Wakil Tony Laos ini singkat ceritanya mempertemukan kita, alhamdulillah langsung. Sebelumnya mungkin banyak pikiran yang berkembang mempaketkan saya dengan siapa, tapi semua itu belum bergerak hati. Alhamdulillah, puji Tuhan, saya ketemu satu kali. Baku janji, baku dapat di Jakarta, baca cerita, saya bilang, saya ini berkawan dengan Benny Laos juga. Jadi saya bilang, toh tunggu saja. Saya bilang, Pak, saya berteman satu ini Benny Laos. Saya bilang balik, saya bilang kedua, bismillah jalan. Apapun konsekuensinya, apapun resikonya, menghadapi bersama. Kemudian berkembang di flyer-flyer di berbagai medsos, dan hari ini sudah turun tahu semua bahwa saya direkomendasi Nasdem bersama PKS, dan alhamdulillah so memenuhi syarat. Memang yang tadi dibilang Pak Ketua PKS ini situasi agak menegangkan. Saya sengaja mengantar mau bilang-bilang di teman-teman supaya jangan pakai bahan, pakai informasi untuk saling baku tarung dengan teman-teman yang lain. Makanya saya banyak diam-diam saja. Tapi memang situasinya luar biasa. Yang mungkin sementara 4 calon, tapi bisa berkembang jadi 5. Karena sekarang Julius Lodibua bersama Aziz, bersama Samsul Bahri lagi mengurus partai yang kemungkinan orang bisa dapatkan. Saya terlibat juga di situ. Kemarin saya sempat dengan mereka. Dan jadi kesan-kesan sebelumnya PKB hilang, bukan hilang, kasih. Begitu PKB hilang, Hanura hilang lagi. Hanura itu kasih. Hanura itu besok mau terima BKWK saya kedua. Sudah dapat undangan. Malam Stevi, Akak, Hanura saya ambil. Saya sudah ketemu Poso. Saya bilang ambil. Kalau Hanura saya kasih, karena kita tahu mana komitmen Poso dari awal. Kita kasih, silakan ambil. So ambil Hanura. Dia bilang, kita ambil PKS nih. Terus PKS jangan. Bahaya ini PKS ini. Saya mati-mati kalau PKS. Nah, bayangkan PKB terlepas, Hanura 5, Stevi juga 5, Demokrat 4, Hanura 1, saya juga 5, Nasdem 4, PKS 1. Tergantung. Yang saya bilang, beliau ini magister teologi, begini, wakil ini. Jadi bukan orang biasa dia ini. Jadi saya bilang wakil, ya berkumpul banyak. Ini keadaan ini bisa membahayakan. Saya bilang berkumpul banyak. Memang berat. Memang bawa. Nah, tapi alhamdulillah perjuangan semua itu bisa berjalan dengan baik, dan ada gelombang yang nasib yang total bayangkan itu, kemudian yang kami memutuskan PMK 60 yang syarat kembali ke perolehan suara partai. Dan sudah ditahu semua, saya bilang kasih setuju. Laki-laki ini nggak setuju. Saya bilang jangan. Pokoknya berdua ini berjalan, apalagi kalau yang banyak-banyak ini sama-sama orang ya.
Dan insya Allah mungkin akan bertambah lagi. Nah besok rencana hari ini saya selesaikan semua administrasi. Saya akan bincang-bincang PKS dengan Nasdem, dengan teman-teman, ngomong-ngomong. Tawarannya untuk besok pendaftaran di hari pertama tanggal 27 pendaftaran. Karena mungkin calon yang baru pulang kamu kan sekarang cuma orang. Tahu yang paling lama di sana, tapi tahu yang paling pulang kamu kan. Yang lain masih berjibaku. Gerindra selesai. PDIP hari ini mungkin baru selesai. Mudah-mudahan semua bisa berjalan dengan baik atau bisa bertarung dengan sehat.